Art Brut qu'ei ua companhia artistica creada en 2012, qui tribalha a l'entorn de las musicas, a l'entorn deu patrimòni culturau immateriau, especiaument a l'entorn deu grop Artús. E de tots los autes grops, Aronde, Aidés, D'en Haut e tot aquò. L'occitan qu'ei normau taus membres de Art Brut. Ne son pas militants vertadièrament, n'i a pas nat drapèu, qu'èm sus un territòri, lo territòri de l'Occitània, e donc que tribalham a l'entorn de la musica en occitan. Que vam obrir un navèth lòc, un centre de creacion que s'apèra Cerc, dens un aute bastiment de la ciutat, on poderam organizar residéncias d'artistas e favorizar la creacion musicau contemporanèa. Donc, que vam ensajar de desvolopar lo centre de creacion, qu'ei lo projècte lo mei important, pr'amor tot qu'ei de har, e après, ben, la companhia que's va desvolopar tanben dab los grops, qu'an projèctes diferents e qu'esperam que va contunhar enqüèra mei.